tak ciężko, że nie masz nawet czasu dla swojego ulubionego błazna. Czyli mnie. Jeszcze nie wtrącam do twojej roboty. A powinieneś. Jesteś mi to winien. A propos roboty, mam coś specjalnego dla ciebie. Jest niedaleko pewna mieścina, z której przyprowadzisz mi córkę. No powiedzmy starca, który zaprzedał mi jej duszyczkę w zamian za długie życie. Mam dość roboty za Sumusa. Sami się ci tak zależy. Thank you.
mało. Chodź ze mną. Ale kto? Proszę cię. Chodź ze mną. No co? Co ty robisz? Przepraszam. Przepraszam. Proszę cię. Chodź ze mną. Ojciec będzie mnie szukał. Zostaję. Nie będzie ciebie szukał. O czym ty mówisz? Zaprzedał twą duszę w zamian za życie. Zaprzedał? To możliwe. Przestań, albo znowu się odsunę. Dziękuję. Nikt nie może się o tym dowiedzieć. Dlaczego? Inaczej nas zabiją. Kto? Nie pytaj. A teraz śpi. Jutro poszukamy drogi.
Oszukałeś! Mój król! A co to za święto? Na cześć naszej przepięknej niewinnej. Prowadź. Jest. Moja niewinna. Nie jestem twoją własnością. Wolny cię! Ale oczywiście, że jest. Układy ze mną mogą być dla niektórych bardzo korzystne. Szczególnie dla mnie samej. Ale wracając do tematu. Mój ojciec jest jednym z wielu, który zawarł ze mną pokój. Ale za jaką cenę? Czy za długie życie w zamian za ciebie niewinna? Nie będę twoja. To się okaże. Zrobię cię taką jak ja. Niewinne stworzenie stanie się winne. Nigdy! Thank you.
Ja też ciebie. Tak. Chcę być tylko twój. Zgadzam się. Psza! Nasza niewinna jest zaspaczona. Takie to smutne. A ty? Ha, my Żelonia! Jakiś ty męski, że kobieta cię prosi o rękę. Pozwól nam być razem. Nie! Powiedziałem, nie? Kochani, mam dla was niespodziankę. Możecie się pobrać! Będzie zabawa! Ja, jako wasz błazen, udzielę wam ślubu. Czas przystroić salę! Drodzy dworzanie i dworzanki, mam zaszczyt zaprosić was na największe show tego stulecia. Mój jedyny król chce poślubić moją piękną niewinną. Aż się wzruszyłem. Naprawdę? A teraz do rzeczy. Czy na pewno chcecie się pobrać? Bez względu na konsekwencje. Chcemy. Ale... Czy aby na pewno? Tak. Ale serio, serio? Tak, chcemy. Ogłaszam was małżeństwem! Cieszmy się!